First of all, I would like to give thanks to our Almighty God for giving me such an opportunity. Ipi jeh a tunia hi Pathen koma kipa thu kahin sei thei ham, kahin sei ham atile, hitobang phat pha eimusoh a Pathen chunga kipa thu kasei kahin ti ham atile, tuchung Hun Festival, Thadou Cultural Festival chu vannoi hot linga loupi tah a kimang chu thu hi sei thei dinga ka um jeh a hi ka kipa val behseh a, tabang nga chu kipa thu Pathen henga kahin sei ahi. Tuchung chu ka kipa dan dan chu ka pena kona tabang inam sung uva ka mu kha lou. Vannoi a dinga hoipen nu Miss Universe ho san jong iga kou thei uva. Chuteng le India Prime Minister pa san jong hun chibai hin pe thei hi ka gel a hile loupi kasa mama in. Chule Motbung a Thousand Choir hon labung aga sah thei ho chu ka gel a hile loupi kasa mama in, mi 1000 in kitoh tah a labung asah hi ka pena kona ka het kha lou hin. Kidang kasa behseh a hile kipa thu kahin sei ahi. Social media ho in kana ve jin hile Thadou hi kidem jing, comment nung Thadou demna in post kibol jin hile. Kana puna lheh jin o, ka nam mite tah hi sei thei pao thei bol thei umlou va tam tah thei be cha ngai ngai jeng min banga sei va katin kana puna jin ahinla. Eiho hin ka ginchat sanga chun nasa lheh jeng uvin, tabang nga kin thupi tah a vannoi hot ling le va kin iman uvin. Ateng le kin dang ina man ho bangin mi akina akidel jong video hung viral pon. Hichu an kipana sang mama jengin ahi. Chuho ahina chunga hi dem teitei ho vang hin athangset mong mong ahi ti hi kilangin ajeh chu tabang hi koiman ibol doh kha hih lai uvin. Athangset jeh uva, thupi sah behseh uva hile lungna uva, so minset khom hol uva adem lele, koima achamkim ki um poi na. Neocha cha suhkhel bolkhel chu mihem kichu mai thei hi chu, asei lele jeng ho hin. Apha lel jeh uva adem, athangset jeh uva adem ahi kati nom e. Ajeh chu, midem kiti hi jat ni umin, adem ho hin chu sanga kin thupi tabang be bol doh henlang dem leu chun, dem thei jeh a, adem ahi ti thei hi in ahinla. Aphatna hi jat thupina tamtah loupi tah a kibol doh ahi vanga chu don louva. Asetna lai lele, kheu doh, kheu lele, ka gel a, athangset val a, pohnat val jeh uva hi. Uicha banga hi mi dem uva, ahap le jeng ahi ti chu kahin phondoh ahi. Aban na ngai kit ute.